Macron recibe a Zelenski en el Elíseo. Un encuentro que se produce al día siguiente de que el presidente francés anunciara que Francia suministrará a Ucrania aviones de combate Mirage para combatir la agresión rusa. Zelenski también recabó en Francia más ayuda occidental mientras sus fuerzas luchan para repeler un ataque ruso cerca de la ciudad de Járkov, en una guerra que se ha convertido en el mayor conflicto en Europa desde la II Guerra Mundial. Francia también entrenará a pilotos ucranianos, aseguró Macron al reiterar que se debe permitir a Ucrania utilizar armas suministradas por sus aliados para atacar objetivos militares rusos y neutralizar los lugares desde donde es atacada. Zelensky y su mujer asistieron a los actos del 80 aniversario del Día D en Normandía con el presidente estadounidense Joe Biden y líderes europeos que apoyaron los esfuerzos de Kiev en la guerra, que ya entra en su tercer año. Biden pidió disculpas a Ucrania por primera vez por un mes de retrasos del Congreso en la ayuda militar, que han dejado a Ucrania en inferioridad frente a Rusia. Once again, French President Emmanuel Macron has reaffirmed his strong support to Ukraine this Friday in Paris. Macron said that he would like for Ukraine's accession talks to the European Union to start by the end of the month. And when it comes to the big question on whether France is going to send their instructors to train Ukrainian soldiers on the ground, well, Macron called this request by Ukrainian President Volodymyr Zelensky a legitimate one. However, he did say that he would like to cooperate with other countries in order to finalize a coalition soon. However, the French president did refuse to name which countries are interested in participating. And the question of sending foreign instructors to Ukraine will surely be a very big subject of debate next weekend in Switzerland, as more than 100 countries will gather in Birkenstock in order to discuss how to broker peace in Ukraine. Sofia Katzenkova reporting from Paris for Euronews.